Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. हो स्टेटमेंट आतां सोशल मिडिया जे रितीन आतां हें आसा तातूंत तो खूब व्हायरल जाल्लो आसा आनी हाजो डायरेक्ट फटको आमकां फाटल्या 8 दिसांक दिसून आयिल्लो आसा. म्हणजे प्रत्येक वायन शॉप जे दिसाक 40-50 परमिट्स इशू करताली ती आज 2 आनी 3 परमिट सुद्दां कोण घेवपाक तयार ना. महाराष्ट्राच्या कस्टमरान कंप्लीट बंद केल्लें आसा तुका स्टॉक व्हरपाचो आनी हाजो मेजर सेलाचेर परिणाम जाल्लो आसा. हाजो मेजर इफेक्ट जाल्लो आसा पेडण्या तालुक्यांत, हरमल बागान, आमचो पत्रादेवी, धारगळ हांगा जी वायन शॉप्स आसा हांचेर सारको मेजर सेलाचेर, कित्याक they were totally dependent on Maharashtra customers. Goa government has to take up this issue with Maharashtra आनी they have to ensure की that permit which is issued by Goa government is honoured by Maharashtra. कित्याक anyway we are giving permits to Daman, we are not giving to Maharashtra. आनी if a customer has to travel from Goa to Daman, he cannot jump with his car over Maharashtra, he has to travel via Maharashtra. So it is the government's prerogative to see that the permit which they are issuing through us is honoured by Maharashtra.